Bwskangni 2023 Bidhan Sabha chongmarino naharwi IPFT bodolni twi dulma bai Kanchanpur hangkorni Anando Bazaro Tipraland sanwi IPFT bodolni lukuthum panda tei lahar himbotok khlai laikha. Lahar himbotok tei lukuthum pandao manjak baikha IPFT Kanchanpur Division ni President, IPFT Central Vice President Krishna Kanto Jamatia, MLA Prashanto Debbarma, MLA Sindhu Charan Jamatia tei alaida borom gwnang adongrok manjak baikha. Tei boni loge loge o chwng tei achuk thai rilainai. Chini party IPFT Kanchanpur Division Committee ni Working President totha Dosda Debbarma. Age o chwng khnao. IPFT ni dabi Tipraland kotha sunle ei CPM netara ma khe ta hoi. Sudu CPM neta ya. Congress neta bo ma khe tango. Tipraland kok se khna kangkalai. IPFT ni kobor hwnjago. Tini khe, he IPFT ni dabi. Bharoter pobitro songbidhaner dabi. Bharatni je rajyoni, Bharatni je songbidhan. Je songbidhan tamo sujak tong, a dabi jekhono jati gosti rok sosito bonchito wng tong nanglai, a jati rokni bagwi songbidhan twi abo 2 nong imandar abo srai srai sujak tongo, a jati rok alada rajyo dabi khlai mano hinwi chwng sujak tongmani twi chwng rajni dabi khlaikha. Gonotontroni dabi khlai tongkha. A dabino Bamfront tamo hoba. Ong sangbidhanni dabi kotha bole Bamfront neta. Saina mantri. Tini Bamfront no siring khe tongo. Bamfront tamo siring khe tongya. Bamfront borok jaga thang tini rajniti khai tongo. Abo siyani no takhuk bukhurok. IPFT dabi, Tipraland dabi. Tai joto dabi phaisok paikha. 14 bosorni pore tamo dabi phaikha. Tamo dabi? Puila jati olo, puila jati olo party dabi phaisok paio. Tamo bul masala bo? Kubui kokno sanani bagwi ta kirine. Puila jati ulo, puila jati ulo party bul bachawi Congress tangwi chengkha, ulo tamo khlaikha, ulo bo jati, puila bo jati ni bachakha vote. Tamo tamo. Ani Tiprasano hoirani khaini sabo. Ani Tiprasano ulo mulo khaini sabo. Ei IPFT ni songbidhan dabi, Tipraland dabi no tei hai nai khlaiwi Greater Tipraland dabi sankha. Greater Tipraland dabi sanai sabo. Miya phoro phani CPM neta ni bwsaro, Congress neta ni bwsaro. 3 mas ni sanai Greater Land sanai rok. Sabo kwbai, sabo tatal, IPFT ni porichoi ni phaio. Nai, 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 IPFT ni map. Songbidhan ni map. ADC account ni map khajak. Tini Greater Debbarma, Archighat, Ramchandra Gani MLA, bono bo hambai. Tei joto dais o manjak phainai, party IPFT ni CAC, MCC, ATISA, IWFT, tei Brotherhood Organization, tei joto phainai o amchaini Anando Bazar area ni village council ni wngwi bwrwi rokno, IWFT songno, tei ani sai okra, ani sai ma, ani sai, ani sak chalai, ma phani soman, tinti borjao. O Anando Bazaro tini party IPFT ni Tipraland kok, Tipraland ni kok sanani jora manmani bagwi joto tini phainai rokno Tipraland ni chibai yapharwi ang jora kisa ni bisingtwi kok sanani takhuk. Chwng jotono saimano, party IPFT 2009 ni simi o, 2009 ni simi achaiwi, tini se jora 14 bosor andolon khlaiwi, party IPFT tini 14 bosor andolon khlaikha. 14 bosor Bamfront bai chuba ma khlaio, Bamfront bai contest ma khlaio. Manik Sarkarni sorkaro je 25 bosor rajotto khlai tongmano poton khainani bagwi IPFT ni netri, IPFT ni president NC Debarmani bisingtwi ei 25 bosor Bamfront sorkarno ei Tripura rajyoni kwchak potokano uchchek khlaio je ekmatro IPFT, IPFT chara kebo kwrwi. Tamno uddesite IPFT tini 14 bosor andolon khlaina nangkha. IPFT lokho uddesyo Tiprasa 19ta dopha, 19ta dopha, 19ta dopha, sara Bharatborsho 19ta jati gosthini ostitto rokha khainani bagwi, sara Bharatborshono mwthangnani bagwi, sara Bharatborshono mukti khainani bagwi, ei IPFT ni demand ADC area no base khlaiwi Tipraland chwng swnamna hinwi chwng andolon khlai ekmatro IPFT ni dabi ADC elakano pithok ADC elakano tini khajak, tini Greater Land dabi kwthai, simna phano Greater Land simna, thansani kok sakhaklai, thansani hamari phunukde. Chwngno, chwngno cholo. Chwngkhe thansa ya, sabo thansa ya. 2014 ni swkang chwng jokhon Tipraland sai tongphuru, nwng tini biyang thang? Nwng tini biyang thang? Aboni jawab ma rwnai. IPFT ni onek pore khlaimani. Takhuk bukhuk, tini village council bolai tongo. Village council election ni khe Motha paiya. Baki painai Communist Party ni leader, Tipra Motha ni leader, Congress ni leader, tei tamo tong, agini IPFT ni leader, village council chief chairman thwilainai tong tabuk. Boro thansa, thansa kwthai. Thansa ni mani phunukde. IPFT tini bo chwng thansa ya tongo. Panch jon, soi jon MLA tongo. Minister kwnwi tongo. O minister tini tabuk Prem Kumar Reang, sai Kanchanpur ni MLA bai tini minister makha, abo Kanchanpur ni ashirbad. Pongta thani Kanchanpur ni borok, ei minister mani kaisa itihas. Tini thani ashirbad borok mani bagwi phai tong tabuk bokhorok. Tini je MLA haiya, Kanchanpur ni MLA haiya, sabo kam tong ba? Tipra Motha rok, tamo ma khe village council o sanai. Village council area ni rang sele kele tongo. Sudu jaga kelenkari, orthoniti kelenkari. IPFT chwng tabuk lorya kho. Ei BJP IPFT sorkar. Rajyo tamo tamo rokha. Tamo develop khlaikha. Ei Motha der bosorni sorkar. Tamo ADC ni aina tamo khlaikha. Tamo ani guest house o kosok nang ba. Suna rok bai de. O ADC ni guest house kosok no. Rang tamo suna rok bai de. Ani tamo ke montri EM. EM ni bumung post o rang. Goboranjan minister. Guest house phaini bini nok thai tamo wng tongkha. Der bosor kala ha. Nwng tamo nukya de? ADC amchaini samung nukya de? ADC amchaini lama nukya de? Abo IPFT khlai thwngkha. ADC ni rok ADC amchaini samung nukya de? ADC amchaini lama nukya de? Abo IPFT khlai thwngkha. ADC ni rok si khlai sile. Bini soli khlai di. Pakka rasta khlai de, bura pension no de, lama no de, ADC ani hi tonglai dile. ADC sab dokhol, Tipra Motha dokhol. ADC sab dokhol sale, Purno Chandra Jamatia bobani dokhol. Purno Chandra Jamatia boba sile, kok simaya. Bo si CM chal tone, ani ADC tamo unnoti wngnai? Ha? Ani ADC tamo unnoti wngnai sale? Chwng sawi thangnai. Ani jeta odhikar, ani nnayyo odhikar, ani gonotontro odhikar, rajniti odhikar, ani manthai. Chwng sai mate tabuk bokhorok. IPFT BJP sarkar phaiwi 4 bosor sarkar yagulo IPFT tamo tamo khlaikha? IPFT ni bosi nijor document khlai maya se tamo. Tamo maya tong. Bura rok tongmani le, 1 tarikh 2000 lekha 2000. Khusi de takhuk bukhurok sale. Jara khusi de khusi sale. 1 tarikh October ke bura pension 2000. Sabuna manai. IPFT BJP sarkar ni order. Agi bwswkma 700, IPFT phai 1000, tamo khe October khe 2000. Tamo pension nai. Nono no makha masni pension, ration card de khai no makha, aro de khai no makha. Abo bora bora kotha bela Animesh Debbarma. Ei Rabindra Debbarma. Ei nani kele kele Rabindra Debbarma. Tamo sa, sudu go back. Patal Kanya go back, এটা একটা রাজনৈতিক আন্দোলন। Patal Kanya go back, তুমি কি Tipraland পাইলে, সেটা Tipraland, go back পাইলে, পাইলে সে কোথায়? খালি Patal Kanya go back আন্দোলন করে এই Tipra Motha, তোমরা মথা, তোমরা মথা, আর দাবি কি? Greater দাবি, ননি দাবি, তো খালি দিলে তার সাথে। Delhi thangsa di Greater manai, IPFT Tipraland manai, chwng dhorna khlai phaiya nang thangno. Lote thangma kha. Thwng thangma kha. Thangmaya. Borok thangmaya. Dorkhasto kangsa lai khana, okhone SDM office 23 August application. Lai khana Kanchanpur division o 23 August o dorkhasto kangsa si khlai to Greater hinwi. Tamo kha borokni odhibeshon khe pa khai tongnai. Je kwrwi banchanai tabuk. Je dana twiyo kochoknai, hoyo twiyo kwlwngnai. Je IPFT ni kaloi, Jirendra tini Reang. IPFT ni hai sawi 29 tarikh thani thani ta, BJP o. Thangde, Jirendra Reang, chairman tawi sukre, tongthok jaya, buini PTC ni rang kasum jagoi, tabuk tini ni thangde nengko, BJP o thangde. Tamo khainani thangoi, chwng BJP o sorit dol. Tabuk chairman kohma siriya be, Girendra Babu tumi kothai geche? Chini Jamatia rok sata. Sorkar phaiya, sao phaiba, Motha si phai so, biyakti phai si samaya. Chini Jamatia rok tabuk tamo sa, sorkar kwrwi khai so, sebo sorkar kwrwi BJP IPFT sorkar so. Kwrwi khai so, biyakti kwrwi ase, MLA tong thao de si si, buko mutu da. Hingke sorkar sak siya ko Motha si sorkar. Motha ba kumba se bagmaya. A kumba se bagmaya Motha. Bon loge jeng tongwi tao. Hingke chini borok no Jamatia tamo Motha ba se bori tongo. O kono Jamatia ni o CIB bolai tongkha. Iya kono Jamatia kila bangmo. O jang se Tipra Motha khali tongkha. Boba bai tongya hinwi. Omo hai tongna tamo. Boni takhuk bukhurok. IPFT tini Narendra Modi ni sorkar. Chwngno kebo phano IPFT BJP no mokhorni kwrwi kho. Chini borok khe tabuk khe hai thung thangmaya hinwi de, thung thangmaya abo tabuk chwngbo tongliya hinwi ta hinba se bunglai. Hai khe bo salai khe bo sorkar no de paini ba hinwi bo salai khe bo do. Mwsalai ma channel rok. Jigro bo channel rok nungo. Mwswi bodol bodol khe thangnai rok chwngbo jigro channel rok. Nini misil rok chwngbo bodol bodol khai. Khoroksa ada channel ni karon chwngbo khe mwsa khub khe wa tai no ble. Dol ta kamane mwsa wa tai. O Jirendra hai ni ta, Jirendra hai. Mwsa wa ni ta ki mwsa phalong. Ta ko sri tai tamo BJP tamo chwng bai tangnai. Boro BJP tamo chwng bai tangnai no. Chwng sa agi asok sok tongo khe bota khemni chwngno. Khe bota khemni no khe. Sai chwng tamo tamo. Tamo bukuro, boni bagwi ang tei kok saliya. Jotono thansa wngnai.